paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badaw, masakit ka naw ni Kapitan. Kaapay ka naw. Isumod lagaya man dyan kita. Ibagbagam asadot ni Kapitan, iso asaan arumrumor di tabalayda. Masakit magayang piba. Kasano asaan nga agsakay kat nagadumo ngamin ti problema dito'y barangay tayaw. Sungarot ka kaya't kukumama ka sa rita. Gapo ka na gito'y nagado ang problema ti barangay. Saan mo ang makasarita ita, tamasakit ka nga raw. Hindi nga ti maramidag, no ang sakit magaya. Tulungan da, tapno umimbag. Kanya ti may tulog na kikwa na. Ikanta itinateng asidaan na. Ayun na niya. Mala, nakagalay ti bunga tinatay. Taiso ti taking kwa na. Mare, nagadunday ito natin nga ipadawat yu kada kami. Wan, maray, tanadamag may ang masakit ni Kapitan. Ay, kasta nga roon, mare. Iso nga ipasidam kan kwa na dagito anateng, tapno aging pag-adagaws. Wan, mare, kat agyaman na kada kayo kani pari badong. No adapay kayat na, ibagamlaang kada kamay maray. Natang, anwag nga idaytaan natang. Si Daem tapno pumigsa ka. Nakapigpigsa ang lang. Inted daytoy damari tuyang kan pari badong. Bunga timula dadag itoy. Magdadala nga rodin. Natang pa'y. Nakapilpili ka mo. Kasano ang pumigsaak no natang. Kahit anya nga rod ti kayat mo. Crispy pata ko maakardi. Anya? Ay, karnilatan ti berberukan. Karne ti baboy. Karne ti manok. Kasday. Napili ka launay mat, intay. Naimbag kan samutan. Ha? Agin sasakit kan salaan. Ay, nagsakitak pa ilang manang. Iso pa kanindak iti karne. Agsakit ka pa'y lagay ang Kapitan. Uwan kagawan. May lakabahilan niyang trabaho. Aya, kasla saan ka mo't agsakit? Ha? Ay! Agsakitak pa'y laang. Ay, kat aginanaka nga rod Didak dis-disturbuan. Umay istoryaan kadag iti nagado a problema ti barangay. Mga no mabigna ka. Ay, Saus, sapay nagado ti problema ita ti barangay. Ay, agsakitak kagawan. Ha? Pag-asik. Di mo'y magbaga. Problema ti barangay. Tadi, agsubli-subli ti sakit ko. Nasaya at nakita ka, Barok. Umay ka man biit. Apay, Kapitana. Umay ka man agtiliw iti manok, asidaan ni Inte. Ay, apay po doon masakit ni Kapitan? Wun, kat karni ti manok ti kayat nga asidaan. Ay, nakiti manok at tiliwa, Kapitana. Agpilikan kadag kita magmag na dito'y arubayan, me. Ay, nagbabasi na pa, Imay. Piyak dan sa pailaan, Nay. Dagita lang amin ti manok, me. Saan sa apay ang mabalit na masida kita? Ta nagbabasi da. Padakilin niyo pa'y, Kapitana. Apay nagkapuan. Dito pala ito, Kapitana. Magtiltilibon na nga rin iti manok. Nagbabasi mo iti manok da. Apay di manok. Sidaan ka na nga rin ni Kapitan. Tamasakit. Manok gayam di kaya na sida eh. Kuwain? Bayan. Mapantuit ka ni iti manok. Asidain na. Pilit di kadakilan na manok. Oy! Nagswerte mo ni Kapitan tayo kami tidakil ang manok asidain na. Ay, katwa na. Nakumparing mga ay, masakit ang nagkata pa daw. Ika na mamut iti manok asidaag. Ay, agawin ka kiday. Na? Naglaying ka nga. Saan ka ba't masakay? Ika ka kiday. Bana, karne ti manok ti kunak akayat ko asidaan. Pangalaak ngay iti manok. Kat piyak pa'y laag mo't dagiti tarakon ta a manok. Ha? Ay, kunak no dadakil dat. Hey!
Parinday! Ni kumparim abadaw. Umunag ka, pare! Gerard! Nagdakil ang manok na kaawit mo, para. Paray, Ay, itad ko kita. Tapno si Dan. Ha? Amo nga min na masakit ka kay. Tapno pumigsa ka, paray. Nakapsutak, pare. Ang yaman ka. Naman parjenta na nakapsutak. Anay. Sa akin, mata may imbagan kan, paray. Sigurado ang maimbagan ako, pare. Nakapsutak. Mas daawak man, Inteng. Apa ang mas daaw ka? Dagiti daduma amasake, nakusim da ang Anggam sika amasake. Nagadumot ti kanag. Nakasla di mo kaya't ang maimbagan na ka. Di nagpaimbatyanan iti sida. Masakitak nga ron. Masapul nga aduti ka na. Imbaglakit din Taad dadapari badong kan marit uyang anaanos amang mangted iti sidaem. Wala. Kumpare. Kan kumarita ida. Katsapay lako mga ron taagimbagan. Dadakilan, nagititarakan ka ababoy to yan. Una, mabalintan nga ilakaw. Ang daman kwartata. Nagagitagayam ngagtarakay. Nek, at naglalaban ni kalsada to yan. Aywan, ang kikinamatdan. Sino nga iti mga nawa? Ay kadagititanod Awad naman. Ni Kapitan Ngay. Saan sapay na imbagan? Ay, daytoy katirigat na no awan ni Kapitan. Ay kat siya ako natin mapanaganawa. No ngay si Kati masaktan. Ang nyangay nga rin. Kit awag mo di parinday. Masakit pa ilang. Pas di atin naturin alakay. Dumanaw. Won, tinanog na taglaplaban na lalakay. Street na ko rin. Natumbada doon. Nagturod man ni Kabadong. Uray awang gaan ni Kapitan. Mada ni Tata ba daw? Isong ti aganawa ka dagiti aga-apa. Apay, masakit pa ayan ni Kapitan. Kino nagbayag nagsaksakit. Noon nga nga taati sakit naman. Agtayag mo tati pa nagkita to yan. Kasano mga may, agin lalaing ka mapanagan. Anawa dita. Awang mo nga mitiyaganawa. Ay katbayam Masakit mo ni parinday. Ay wey, naimbagang nga ta. Jakambuan. Ay natuman bisitahin. Tamagag man nun yati kaya nakaday. Kaya't ko kita maimbaganay. Apay, di mo nakita ang naganawan ni Pari Badong kadagit itwa ang laki ang nag-aaway sa karsada. Kasano ko makita kat nakaita. Masakitak nga rin. Agimbag kang aminin Apay apilitin na nga gimbag. Diyak kaya ti may bagat. Aray! Ha? Parinday! Ni pare ba ito? Siya ko ti sumuban. Apa pa? Naimbagan ka kaday! Ay! Masakitak pa. Permi nasakit pa ilang tibagbagik aging gaita. Ano ba naimbagan ka? Wala, sana balay. Umay ko lang damagay. Noon niya kayak mo asinag paray. Mangtag ka ba na iti sidak pare? Ay, dahi tala ti pagalisto am inteng. Ti dumawat iti sidaem. Ay umasidag ka pare. Damag ko adadakil dagiti tarakan nyo ababaw. Uy paray, ila ako miidan kinituyang ka. Ha? Ang pera damag mo paray. Asidag pare. May sabo ababoy paray. Uwan pare. Inteng, di ka na mabaeng. Ha? Ndo itin ni pare badong di may sabuo. Jacket alaanay. Di dakil matitin mo pare. Tapno may baga na kadanaos. Day, inigsa ka mo din paray. Ha? Nakapsutak pare. Mapsud ka maday. Ha? Kasladyak mamati ang masakit pa ilang ni Kapitan. Numay sa abuo ababoy tikid-kidawon na. Uy nga lang, jay pa'y kano kadakilan kin kalubagan di kaya na. Saanan ang masakit na jay badaw. Agin sa sakiton. Makadlawa ko na talaga.
Saan na nasaya? Di papaspasana. Naimbagan ka, intay. Kwa, sa anak pa'y ana imbagan, nabara ak pa'y laan. Tumakder ka ditan. Ha? Taado ti trabaho nga agur uray ken ka ije barangay hall. Apay apatak deren nakapsuta. Ha? Nakapsot ka? Ay, oo. Nakapsutak. Kay? Kasanungay nga ro dyan lutok ang arde asidaan. Ha? Nagluto ka? Katuan. Mabisin ako na. Ay, sige, ing kamanganan. Di nag-iyalaan iti kanet? Saan? Taamok anaimbagkan. Numabisin ka, mapankan ijay kusina. Ha? Paano di ba na? Mapanak mo din. Kasta ti masakit. Ado pa'y ti kanam ngam ibisya. Mabisinak namin. Kalpasan amangan ka, mapankan ijay barangay hall. Ha? Pagtrabaho na kuray masakitak. Awan sakit mo. Diyak kaya ti mapan. Masadot kan sala ang agbalin akapitan. Masadot ko nga ipagpagam. Ang trabaho kan, tano saan, makaraman ka iti balunat. Ha? Ay, nagulat ka. Ayan di ba lumit mo? Adda dito yung likoda. Itay pa'y lang ay nalakday toy. Ha? Ay, sige. Mapana ko doon day tate kayat mo. Rombang laan, entay. Simra ka no magaya mo ni Kapitan ije barangay. Wal, mare. Ano sana sumrag? Ay, kagbalunutan ni Maribana. Kunakun kat anabayagan ang naimbagan ni Kapitan. Agin sa sakit laang. Unsa? Aging sasakit sa lang agpaisaw. Kahit nalako yung gibaboyaw. Wuna, nalako mi amin nun. Kung ano intedyo kan ni Kapitan J. Maysa, tay so matikayat na. Sana mabalin na maray. Ayawan na natiliwan ni Kapitan. Agin sa sakit lagaya. Hey, Banag! Yuhu! Hey, where are you? Ada dito. Nakaida ka man? Agsakit. Agsakit ka? Wen, Ah. syakmat din ati agsakit. Sobrang sinasakit na ko. Ay, nagtutulad ka. Kaya't kumanang tiyag sakit. Ay, nalpas ka na nagsakit. Syakmat din Ay, di nakman unaan ba na? Siyak pa'y kumatiag sakit manon. Kakit di agluton, iti ka na. Karne, di kayat ko asidaan. Ano mamiitak nga umimbag. Apay, puno ang masakit ni Maribana, ang Kapitan. Ungar, masakit mo din. Ay, Siya kun ati mga sikasukin ko na. Imbis nga isuti mga sikasukan niya. kat naimbagan kamutan. Iisun ati asikaswamot. Una nga tila pang ipapaunan na kanya. Ho? Kastaan na nila. Ano sam at asawam lakot nga raw. Kayat ko titinapay. Ay, pag inanaanak mo tabanang, pagsasaron mo matintikid kidawam. Sungarot ti kayat ko. Mapanak gumatag inton madamdama. Parta kam nga aggunay inteng. Sabay aga pura ka mo. Mabisinak na ron. Gure ka man. Kano ka ama imbaga? Mabayag nga aging baga. Ha? Isungan anusan na nga asikaswon. Nagrigat ang tikas tayo. Kapitan ka. Nagasikaso ka pa iti agin sasakay. Sa anak nga aging sasakit inteng. Talaga ang masakit. Isumarden kan nga agreklamo. na. Asikaswon na kindeng. Ay, Kapitan! Anusam nga asikaswan ni Nanabanan.
Gapo tayo na si kaso na kamat, idi nagsakit ka. Nga oray, idi agin sa sakit ka. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May samay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panadangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanan, mabalin ka di nga umayak at uyakaw dito'y tersinam. Mabalin lata, Maray. Mayat nga min ka, ti umay agkuyakoy dito'y tersinam, Maray. Ado ti makita mga glabas at tao. Taigid nga min ti kalsada da iti tersina. Ado pa'y ti makita ana duma-duma alakom. Maray, kagatgatang ko dagiti lakaw. Adaw ti mabalin nga utangan. Anya, ulitom man din baga, Maray. Kuna, adaw ti mabalin nga utangan. Apay, di mo makita na ita impigkat ko dita sangwana ti tersina. Anya da ito nakasurat dito. Basaan. Nakapsot na iti mata. Makita. Makitam to pa'y dagiti nagaduan lako ka nakadisplay. Di mo kat mabasa na ita nakasurat ditan. Jak makabasa iti English. English ayama da ita. Jak makabasa iti Tagalog. Ilocano ti pa nakaisurat da ita. Aya, anya nga iti insura mo dita. Insurat ko dita, bawal ti umutang. Kain? Day talaang, awan tuloy nan. Ababa, tapno nalaka maawatan nagiti bumarangay, anausam nga umutang ng saan damat nga rot akayat yang bayan. Nagitangay akaruba. Ay bawal ti umutang lata, oray karuba. Oray kumaran, saan na mamalay. Awan gayam, inayon ko nga isurat dita, bawal ti umutang, nang runa dagiti ko kumaray. Nunay kamutin, maray. Pumanawak man langan. Sa dino ti papanam, Mapanak ijay balay damari banang. Kaya tagis tambay dito'y tirsinam. Nagadumot na ti bawal. Maribanan. Apay, Maray. Mabalin ti umay agkuyakaw dito'y balayaw. Ay katuan Apay, awan ti pagkuya-kuyam ijay balayaw. Makauma mo't ijay balay. Sa bagay mo't kit di Ijay mo't tirsina ni Marikwanan. Nagadumot na ti bawal. Anya ngay dagita amawan. Bawal ti umutang. Talaga abawal kanod. Wen, madamdama, ibawal nanti ang tugaw ijay tirsina na. Awanen ati gumatang, nuuray day takat ibawal na. Wen, ngarud maray. Ay, maray. Nagmayagan na gito'y mulam amarungkay. Ay, wen, amare. Nagbiit nga ron adim makkel da. Ay, mabalin ti dumawat, ma. Ay katuan dumawat kalatan. Dumagayang ti madawat ang masida dito'y balayang. Wen, adda marunggay, adda pa'y mulak nga okra, kanda dumapay. Adupay gayam titarakan mo amanaw. Ay, dagita ti saan ang mabalin anawatan, mare. Dagitay ngay patak. Agtarakan kamot Mabalin ayamat at dumawat kalatan ititarakan. Ayun anya. Ay, kunak ano mabalin adawatan dagita. Saan magayam? Kuya lang, da pare ba doon kan barituyang hindi pa na Katuan,
At dadalaang ijay sirok ti kayo di taarubayan da nga agtug-tugaw. Sa tumay na pa dumawat iti si Danda marunggay dito'y balay. Ay, sadot da nga rod nga agmula. Kaya't dapat dumawat iti manok ken patam. Wen nga rod Suwak man ita nga trabaho. Tapno saan da nga agdadawat latan. Sapay la kuma. Tamasuruam da kita alakay ken bakal. Manong tilimabas akarupan ita kalsada to yan. Sa nga pulo da amin na talo alakay, upat abakot, talo ababalasan. Mabilang dakit amin na lumabas ita kalsada. Nagdadalaan nito yung nagtugtuga. Nay, da kapitan ken maribanak. Nagkaigtug naman hindi wala isip pa naman. Adan samat mapandalinisan. Ita man, nuwan niya tayo namidin da. Nay, aglinis na magdita igiti kalsada. Ay, wey. Tabasan mo ni parenting nagitiruat. Walisan mo ni maribanag nagitiruat. Apay ngay nga tangal aramiden da day. Kit nagagita mo da. Ay, buyain taman no anya ti aramiden da. Wey, siputa man na lahat tuya. Mayat yar aramiden nyo maribana. Wen mare. Tapno makita dagiti tattao ket bareng tuladon da. Kas langaron kayat ko atuladen. Ta kitaam da iti arubayat nakaruruot. Ay ket linisam Wen man ngagpaysa. Samun tumulaan no anya ti kayat mo nga imula. Wen mare. Day tati aramiden. Na, uray ni Marikuanang aglinlinis meten iti arubayan na. Inulan na da parenteng kan maribanag. Kanya ngayon ti mapaspasamak diti kabildanan. Apay, di ka umapa. Kanya kumati apalak. Kita mo da ito arubayan da. Gusto ni puta. Bayam. Agbalin doon nakabakiran. Kit na mapasamat da ita. Agyan taon dagiti ulag di daw. Ayun anya. Isuan na saya, saan utuladan tabot na aramidin da tuya. Di saan tan ang makapagkuya ka. Ay katat kuya ko itan tuwa, itun malpas di pa naglinis da. Bala, ingka nga ruden irwarje panabas. Way, nakalay na. Taalaag mo di walays. Pinalinisan ay, di aglawlaw. Kita ang bana. Itinulad na tandag iti kaarubata. Ni Marikuanang linlinisan nan ti arubayan na. Kinuura na paripadong kan marituya. Naglinis. Wen nga rod. Mayat akitaan. Nalinis nung tintero ang barangay. Wen magsimula meten iti kayat na nga imula. Ay nasken anayunan ta dagiti imula ta anateng inteng. Tapno umay lata mangala dagiti kaaruba. Umay mga natin mga yan. Nagdiba ko dam tuya. Ay, nagmayat gayam no nalinis ti arubayan na niya. Lahat na minta di tinataday. Kung saan ka nagumata. Ay, katuna. Maya, tatinulad na da parenteng kan maribana. Wan, saan akong amapan dumaw dawat iti nating amula ni Maribanang. Una, saan ay? Masitas mo gayam ti kayat mo nga imula dito arubayan mau Marikuanang. Wen gagangay iti basa. Baak ko na mata. Apay amasapol mo anayunan iti baa. Baak abalasan. May mayat adengkeng. Isulat ta. Ano isuti kayat mo? Adda makasirpatken kan abarog maray. Gapo ka dagiti masitas amulam. Sapay ko ba? Agsabong da aminin dagito'y masitas mo. Ay, nagmayate na kita ang daglawlaw dito'y tersina maray. Adda lang arod na pintas abaa. Kan adupay na pintas amula na. Ay, saus! May mayat manag! Ay! Ang decision mo ita di barangay, haul ba na?
Ay kat masapul nga rod nga agdigos ka. Nakadigos akmat. Agudong akmet dito madamdama. Na, awan nga ron agbati dito'y balay. Ay kat ilakuntun Awan matkit dit takawan da dito ya. Ay, wen Ang ti pampanunutag. Awan ti mangkita kadagiti imbulmula ta. Isa naman ano da kita. Asino nga, timang perde. Pag-alaan ti sidaan, dagiti kaaruba. Badaw, agreed ka. Badaw. Hindi naman ringay. Adda mang mangugaw. Awan man, di man ikaw. Adda uni ti kalday. Bata siguro ka ro bagat parpartitikal di nga. Kaslamat ijay arubayan ti ayanda. Ha? Ija arubayan. Wen. Isos, dagiti mula na tayo. Inta kitay. Ay nahaawanan ba daw? Sayang lang ti panugta naglinlinis ka nagmulmula. Inanan dagiti lima nagdadakkel akalding dagiti mula na tayo. Agsabong da pa yan. Asino nga iti maging kalding na kita? Tiliwuntan san jay may sa kapulpugan ta. Sukat dagiti kinanda amula pa. Kung tumanan ni Parintay nga dakas nagtiliw, di saan na mo natarakay. Sa bagay mo't hindi Ay, das ka na makadanon tayo ito, ni Parintay. Saan na mabalin tayo ito, tuya? Ayun na yan, awanan dagiti mula ka masitas marituyang. Sapay agsabsabong dan. Unya rod maray. Kunak man nuga po kadagiti mulam amasitas kat makasirpat kan iti mga sawa ka. Ay, day tamat nga ron tinamnamag. Ang kintan mo dagiti kaldeng dagiti mulak. Oray dagiti mula may kinibadong ka umaray. Kinan dagiti lima akalday. Di question, asino ti akin kaldeng kadagita? Naibusen dagiti mula ta anak natin inteng. Kinan amin dagiti kaldeng. Nakiktutak nga ron ita simang penta. Apay ana ipos, di gulong dagiti mula mi kanibanang pulat. Wen nga rod. Sana mabalin ti kastoy anapasamak. Nagrigat ti agmula, tapno dadaulan lang dagiti kaldeng. No asino man ti akin kaldeng kadagijay. Asino matangag pa iso ay daking kaldeng. Pinalubusan dagit din dagiti tarakenda, amang dadaan ka dagiti mula tayo. Ay takwatag tuman no asino ti akin kaldeng. Rumbang lang inte. Kat no asino man ti akin kaldeng, nasken amadusa. Sige, kalding atarakin kaw. Agbusog kayo kadagiti makita yo akayat yo kanain. Nagado ti mabalin nyo akanin iti aglawlaw ti kabildaran. Ay, nagkaduman na kalding kaw. Ay, tarakin ko amin nagita tataba daw. Nagkaduwa talaga Naglulumog na pa yan. Hindi lang, makapaapal Nagmayat niya. Naglulumog na. Ado pa iti makanda arot dito aglawlaw ti kabildatan. Ay nagmayatay. Talaga ang mayatan. Katawa ka pa ilang Nagkatawa ka mong aminano, kaya mo katawa. Di mayabaw. Ada kita akalding mau, tinang perdi ti mula me. Aho! Samit! Mabaindag ito kalding ko amangan iti mula ti akin mula. Kasano ko mamabainda? Apay, ada nakam daya. Tataba daw. Sakbay nga ibulos ko ida. Bagbagak ida. Kunak, adi damang mangan itimula dagiti tattao. Kay, sinurot na ka. Siguro natulog na dagiti tattao. Natulog gayam Amom kaday, akin nan dagiti kalding mo, dagiti mulmula may. Hindi kayo magsasaw iti kasta. Pagsabsabo ngay, dagiti mula may. Yung kinandamay. Awan imbati da, pulos. Panagkunak, natulnog na iti tarakin ko, tataba daw. Iso di ka eksasaw iti kasta. Sana pundo na kita ipagpagayaw. Abay, saan ka mamatay? Bitungin kansan na. Na? Sana? Kaiso na, nagmula kami kandituyan ka. Napan mo kiti impakad ka na kita tarakin ma. Wah,
Saan to na maulit? Rumbag lang. Nabanog ako. Ay, Apo Kapitan! Woo! Woo! Apay, asino ti tartarayan? Ay, kuha Kapitan. Asino ti kabutig ma? Ay, kuha ni Tata Badong Kapitan. Inusap-sapulin na ka. Ha? Apay ka na, Kapitan? Dagiti kanong amin kalding mao, tinagan ka dagiti mula may anat na tayo. Ha? Isu akas dusan. Sukatam amin dagiti kindag ti kalding mo amula may. Nay, nagadungay ti sukatak. Mabalin ngagmulta alatang, Kapitan. Sukatak langan iti kaldeng dagiti naperdi amula. Apay mula iya dagiti kalding. Nay, uray gayam sika ket adamot kalding maray. Wan Mare, sukat jakinanda amaselis ko. Uray da kami maray. Adamot may sa kalding may anak kapagod ijay balay may. Sukat mo't laang jay mula mi ang inalngal dagita kalding. Uray sada kapitan, kat adamat kalding da. Agmula kamin tumanen kin ni Badong ka. Sana balay, tawanin ti kalding amangan kadagiti mula may. Tay bawalan ni kapitan nga dagwalang-walang akalday dito kabildatan. Rombang laang, Mare. Ay, kabaranggayan, nutarakan, aywanan, kat ibaod kan ikulong no kasapulan. Tapno saan a perwisyo, kadagiti kabaranggayan. Ngam sakbay na kaya't may mga nakablaawan ni Madam Jovita Soriano, ditadakkan walayan bagulin la unyon. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Vicky Buglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay estasyon. Agyaman kami, iting kay panatingan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tilinutom apamigatan bada. Sinigang apaltat. Ay, agaw ka nga rudan to, magbisina ko. Mabiit laang makatutor kamot Ay, Kapitan! Ay, pasensya kayo na. Tasimre kaklatan. Nakalukat mo nga ti ruangan niya. Ay, apay ayan marito yan. May kuidarom di ba daw? Nga ba'n kinabil nak ni ba daw? Katawan mo't basol ka. Anya. Itata tayo dito yung barangay. Dawadag nga ilaw-lawag mo tinapasamak marito. Kanya kaya namin kagkanipari badong nga. Nabartek asim mangpot idirabi ay, Kapitan. Ginamag ko lang, no apay anarapian. Lahat mo't ti panangkabil na kanyak itinamiklo adaras. Ay, diyak mo na ita. Di amaw, nagawid lang, idirabi ay. Kayat ko, di maturaw. Nga may, dapat naskin nga ramidag iti kabigatan na. Lukas na. Saan mo nga raw nakinabil ni Marito yan? Kasjay? Awan nga rin di amok di nabalay. Nga may naparte ka, iswadya ka maw. Di nakulawad. Kasano ako naman nabarte ka nga awan amok. Dinto ta kaibagbagang itay ang nagawid ka. Takayat mo ti matura. Ada aramidem iti kabigatan na. Paray. Di ka awatan na rin. Asaan ka nabartan? Paray. Pinag, kinabil ko nito ya.
Tanauma, iti aramid na. Imbis ko mapakanin na. Hanggang saan? Padamagin na pailang no, apay narabyan na. Iso ang nakapungtutak mo na. Iso ang nakabil ka. Agpapanpay pasol ni Marito yan. Saan arumbang akabilang ti may sa ababa eh. Malaksid lang ah. No, ada paltok na. Ayan kung naagawin ko na. Ngarud Kanya nga ti makunam itakan ni Marito yan. Pariba daw. Ay, kwa. Tuyang. Pakawanan na kumalangay. Kami na. Basol ko ti amay. Kanya mo ti makunam maray. Ay pagmultaan tayo ni Pariba daw. Uwin no saan. Oray saanon, Kapitan. Dilakid daw. Di na kuman ulitan. Imang kabil kanya. Maswerte ka pa ilag, pare. Agyaman ka. Tanaanos ni Marito. Kumusta kayong kininana tuyang, tatabataw? Ayos kayo kadimot lang. Wain kwa raw. At lumalpasan ti amay. Inamin ko, ti basol ka. Anya? Kasanaw, kitagilalaing manan ni Uncle Mau. Nakulaan, tagison, ti Kapitan. Lalasino at sasaw. Talaga kasi ni Uncle Kao. Nangruna no talaga basol mau, sirmunan na ka. Iso nga rin nga inamin ko na dagos, ti basol ka. Tadyak kayak, ti adupay asaw. Kumusta nga'y Marituyang? Saan na ka nakabkabilan ni Paribadong? Saan mo ten, Maray? Ngam ti pa nagbarbartek na. Di na lang tamaik. Kanayon nga barbartek. Tinastan, saan na ka nakabilan, Maray? Wunmat kit di, Maray. Tiladyak kaya. Nakaar-ariwawa. Ay kat bagbaga ang lata. Ibagam nga awan tinasayaat nga ipaikon kwa na tikastangar aramiden na. Ay namaray, kanayon ko nga ibagaday taken kwa na. Ngam di nakmat ibang pangag. Aganos ka lata. Amok, addan tumot la pagbaliwan ni Paribadong. Ay, bakwa na. Nagbastos kan? Nagkunasumrek kalatan dito unag tibalay kaw? Anya kumangay no kasta. Baak! Ay, kagawat ko na. Kunak kuma. Nuada sursuraw. Agtuktok kapay. Sakbay, ngaumunag ka. Tuktok nga. Dulamin daw ita. Pautangan naman iti ara. Kapit ko pa ito uminog. Sakbay nga aghawi da. Kuha ng baak. Nangri ka pa kaw? Iya, kabutay. Isungarot nga mayak ni tao itambok at tila akong ara. Alah, pautangan niya kag. Sana pa balay? Napaan ka nagbartak di bangir nga store? Kalpasan na, umay ka nitoy. Ay, kaya tikasta. Anya. Agawit ka kidain. No di ka pumanaw. Awagak ni Kwaraw. Ay, nalabas ka maunay nga sa o kagawa na. Ayan ni tatabataw, nanakwanang. Ay, awanag. Nakapanawon, Kwaraw. Hay, bastos ti awanan bay na tao. Kinabil na kidain. Anya? Ay, idarum ko dahi jay. Jak mapalabas dito nga inaramid na kanya. Sige, kasayat tayo na panunot mau, nanakwanang. Tadi katagruam. Agsagana ka ba daw? Nga may indarum na ka ni Mari Kwanang. Gapo iti panang kabil mo kan Kwana iti namin san arabi ay. Anya. Apay ngamin akinabil mo. Anya ti basol na. Kasa daw, kinagrigan mo kami nakasarsarita. Pupututang aglahan iti arak. Kung namlaki din no, sino akalalay nga. Iso na jay nasipat ka. Ay, tulungan na mangki dito yan. Ibagam, nga dak dito'y balay, iti day di arabi eh. Adulamay, di nakman niramraman iti kalukan. Asawa na, di nakidin tulungan. Anya, ay sus, apay, imbagak nga garamit ka iti maday sa kantog patulong kanya. Orayagan ano ka, saan ka tulungan? Kapayaban na kayo ni Uncle Inting iti barangay haul. Ay, diyak kaya't timabad. Nung matuloy ti darong kanyak ni Marikwana, kaya't kao dito itong balay may, ipagtungtungan may. Anya?
ibagam day ta, kanya Uncle Mau. Diyak lalaki di kaya ta, subli-subli sa barangay hall. Daya naman kasta. Abay, barangay hall na ito'y balayaw. Ay, basta ibagam kanya Uncle mo ngayon day. Dito ito'n balay. Bababain mo't no, subliak man ni Jay. Amuyo mo't gaham ti agbayin. Yung apay ngayon narami duty kas day. Saan na mabalinti kaya't mamapasama? Apay kayo din nasaan ngay, pare? Saan na natangkad ti ulog? Kaya't bumankad saan? Ay masabol nga ang sago kayo iti barangay o ka di marikwan. Anya. Madya sa pisan nga umay. Kasi siya kung ti mangipatilukan ka kadag iti pan nakamagitilitan. Ay, una yan. Salpag kayo di kastay. Ay, physical injury, kan trespassing, kaya kraso kanyak ni Kabadong. Gaputa kinabil na. Kan may sa, simreklat tani di balay ka. Ay puno ka di pa rin. Inaramin mo day ka ka ni marikwanan. Ay, uwan pare. Aminag. Kinabil ka. Gaputan na parte ka pare. Isungay ta. Dawatag ko mati pamakawan na. Dahil tati bagak pare. Ay nubilang ta mapakawan na ka ni marikwanan. Ay aramidin tumanin. Ha? Ay aramid ka tumanan. Itidyak kaya. Nagkalpasan na. Aminim anagos, basol mo. Saka to dumawat iti pamakawan. Iti kunam kasta laing kalakana aya pa rin. Pare. Di mat kinunak idikit ka. Saan na saya at agkabil iti may sa ababay? Di man jaga ti inaramid ka. Ay, amok na itang pare. Salpag. Kung napasaan na siya at kapilay, tibay sa babae. Nga may, kakutan mo ni bakit mo. Dahil tati amok pare. Nagsakit mo tindi pa nagsasaw pa rin. Apay, ada pa kainaigan day kaabanag, iti saritaan tayo ita. Ay, awan! Natural lang ti kumabil pare. Lalaki tayo kay nga raw. Ay, sumardig ka. Ha? Di mo amuti ba? Bakit? Ay, ti kunam kita eh. Ay, iti lang babae ti kabailam. Pare. Ay, no talaga malalaki ka. Ag-training ka man para buksigirap. Eh, nakulong iti unag tiring ay ipakita ti kinalain mo. Ha? Ay, kwa. Sorry pare. Sorry mo it marikwana. Awat ti agas ti suri. Ah. Ay, agas ang betang harapin ma. Eh, idida mo. Ni marito yung ti kinabil mo. Nyarod Ita, di ba't kagawat ko nang? Heh, wala kang hiya. Mbala, tapno awan ba ko ng kanya, Kabadong? Sige, bakawanan ka, inalamin mo. Iti may sa kondisyon. Masapol, abayadam, titaktak ko itangan daw, asaan nakanaglakaw, gapukan ka. Oh. Ay, anya pa iti, kaya't mo akidawat ka ni pari pa daw, kagawa. Masapol nga multa iti may sa ababaw, ni Kabadong. Anya. Kan, ikarina adi na ulitin pa, iti inaramid na. Nagag mo pare. Anong masasabi mo? Tulungan na kumabare. Ay, agasin mo itamay sa baboy ti multak pare. Aganos ka pare. No di ka kumanagaramid, iti dakas. Kit, di mo kumamapagtintikas to'y. Oh. Ay, kasla mapanunod ko pa yun ti. Ay, yabaw. Di sana rumbong pare. Ay, Basta agmulta ka, peryaw! Pari ba daw, anay lang anak ng ababoy, no kayat mo. Ay, sana dakil na baboy ti sapsapulat mare. 50,000 pesos ti bayad na. Apay, damdamagag ay mare. Ay, adda pa'y bawas day ta a presyo. Numano ti kayat mo, pari ba daw? Ay, di naman kasarsarita mare. Tanapudot ti ulak. Ay, nakag. Na, pagbagaklaan, taam mo ka pinagmulta na ka ni Marikwanag, iti may sa ababoy. Basuron ka kin ni Maribanan. Gapulay tamo dati nagmulta na ni Marikwana. Alis to damit tayo na mangidil iti baboy da. Ay, siyempre mo't takayat damot ang malako ti baboy da. Pangala kumangay, matinagdakil na baboy nga ididil ni Maribana. Ay, sus, no kayat mo amalpas ti parikaw. Umutang ka iti pagbayad mo. No, ada mayroon ang utang niya. Ha? Day talaang ti maibaga, padum. Day tangarot ti gapaw, anapulot ita ti ulok tuya. Adulamay.
Kaasimot ni Pari Badong. Awan samot pagbayad na itibaboy amultana. Apay no ibagam ka ni Marijuana nga ibabawi na laengan. Ay bayam tapno dagunguna na. Nasayad no agmulta at magnaha. Ngam awan samot kwartada. Parikot nanday ta. Ay maruwam na jata. Kapataw, ada medyo basit ababoy ka. Ay, ure adda. Nuawan mo't lang pagbayad ko, iti baboy ma. Jak pabayadan ka na kayaw. Ngimkit day, ada patrabaho. Agkabiti kan to iti arubaya, iti makabulan. Yeah, Dadakkel na ba to, iti kabitin. iti una yan. Dadakulan na bagbatungan. Iti unag ti makabulan. Diyo pa'y kaya, babaan iti data, malpasan ti parikot niyaw. Ay, lakaya kong kuwarag. Kinawan muscle ko. Diyak ka ba ulanan, ti agbagkat, iti batbataw. Di mayat, tapno agkamasel kayo manay. Kadag ko na awang kwarta ni Pare Badong. Kung magbayad na iti multa na ababa. Kanya nga ta, no tila taktak mo iti may salda, iti pabayadan. Sige. Mayata, kapitan. Eh, agyaman na kagawad. Ang ulitan ng tuman ng tikas dyan. Ay, pagmulta iti dakkel. Eh, marami din na pa iti may katlaw. Ay, paibalot tayo. Agyaman ka, kabadaw. Takina sarita nak ni kapitan. At ilangan taktak ko iti may sangaan daw ti bayadam. Anya, Ay wan, ipagpagapok ka ni kapitan. Ibabawi ko ti may sa baboy ang multam kuma. Ngam no ulitam tupay, ay may san anwang ti pagmultam. Marikuana. Ay, agyaman na ka. Ay, pigsman. Yak tulul-ulitan iti uri asino. Tinarabit ko yung kamaray. Nasaya at ngarod no kasta. Utang mo nga rod an naimbag anakam kin ni kapitan no kasta. Huwag nga raw. Kinagurat ni parintay. Yung misumay lagayam, ti makatulang. Iso asaan ako nga agmulta, kin ni Marijuana. Rumbang nga raw, ngagyaman ka kin ni kapitan. Wait, yaman ang kuya. Bala, indakaw, di tayo ni parintay. Yaman ka kasimken ti asiken ka. Kaya nasyan mo ka ni Marijuana. Ay, agyaman ako unay king kaparay. Agpakpakaasi Pakawan na kumaparay. Ikaray, agbalbaliw ako. Wan. Agsingsingput ako paray. Sayangan dahil ko lang dawan. Ay, paikukin ka. Ay, uwin paray. Hey, ikakit agtrabaho iti bang kagyukin ni Marituyan. Sana dahil agkabkabit ter aramidam kan agbarbartak. Kami nagmikiti basol ko paray. So, pasensyahan ako man. Wala, pasensyaan ka. Mga noong itong madam-dama, adaman madamag ng asinipat mo dita babae. Ay, madiday ta. Ay, sana paray. Kaputan na kamiris ako. Ay na, tatabadong. Umanay kuman isao. Saan arumbang agsipat ka? Anya nga ita, ha? Umdas apakaibarbarangayam data. Kan pakamulmulta. Ala sigay! Didon, tinagdipusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo Nelyasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jofar Anas Basit. Sound effects, Glenn Dinawe. May sabay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman ko na rin, titingkay panagdangat.